Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv 37. Miqyaer girduq-anr kur-euq. Yarkhaq dar-eu deuvma 6. Irsaqleqlav tsawrhaq tanqpanq maqmawr kanr-anr uqduq tanq-awr iqbax par mr-eu mirnae, Mirdiqyaq tsawrjeuq uvlanr-awr, khaeq-awr khav-eu uqmov yadaq luf-eu mae. Mirdiqyaq tsawrhaq lar-awr jeqzaq taegeuf caer pigeuf lar-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq yarsaq-anr laq, khaqlo byoe-anr laq, maqngeur nar, duqkhanq-anr laq laer, caevzaf caevzaf-aer shaqluf-eu mae. Tiqnan, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Girdoq jawr-eu gar oe-awr, Nuima khaqduq ni ghae-eu Girdoq-or, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae. Nawr Mirdiqyaq tsawrjeuq-euq aqlaf-euq lafkhoer jawr-eu nawq-euq tsawrhaq-anr kakhof-ir-awq. Khoerngae, Girdoq aer-eu, Ngar aqjox-aer kakhof-ir nya-euq. Ngar-aq, ardzaeq-aer shaq-awr, zanq-eu tiq ghaq pyeuf-awr, ngaq da-euq zaq-anr nae aqnyir nyirsaq ghaq pyeuf-eu ma. Ardanqbae ngae-aq, Girdoq Miqyaer khaer-eu lof-aer maqmr mawf-a. Aerkhawf, Miqyaer Girdoq jancoerni lawrnaeq lar-euq jeq-anr miqdzaq nae bipuiv dzaq jir-awr, Girdoq Miqyaer-anr, Nawr ngaq naeq-aer jawrluf nga laer siqduq ni, caerbymr saqkhawf-anr yurtaq-euq yawcav hmq tiqjawq guicor ni bijav-awr, yawcav hmq-aq, ceuq bi aq lawr laer shar-euq lof-aer bipyeuf lar-euq uqtaf, Girdoq, nishawq uqshawq-aq, yawcav hmq guicor ni bijav-awr, jawqjawq-aer aqciq ni bijav laf-awq laer parshar-euq lof-aer, nishawq haw-ir ngae-aq, parpyeuf lar taq-awr jav-eu gar mawr-euq mae. Girdoq heudeuq dawqtawvluf-anr yamawr-awr, Girdoq nuijan myaqlar-awr ghaq anrlar-euq mae. Khoernar, Girdoq Irsaqleqlav tsawrhaq guirzaq geuflar-awq laer cawq ngae, 32000 ghaq byanni uiqlar-euq mae. Girdoq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kakhof-eu laer guirzaq yurluf-eu garkawv Mirdiqyaq tsawrjeuq yagaq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv-eu laer, Irsaqleqlav tsawrhaq jawr-eu dawqpae saeqghawv ghawv-awr, guirdeuv deuv-eu arnan-anr dawqluf-eu Mirdiqyaq-euq guirzaq deuq-aq, yawkhav-aer myaq-awr ghaq khavdui dui-eu mae. Dzawgeuf-eu jeq, Girdoq Miqyaer kur-eu jeq-anr yawduq baw-awr nae nuijan anrlar-awr ghaq khavlar-euq mae. Miqyaer-euq gar aqdir nuima keuv-awr nae mr-eu tsawrhaq cawq jawr-eu mae. Jaceuq-eu deuvma 50 deuvzaq 15 aer-eu, Gardzaq garkawv keuvle ngae nan, ngaq-anr kur-awq. Ngar nawq-anr bibuq-ir-awr, nawr ngaq-anr jaceuq taef-a.